IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Manamnamang agsubli ni Chicago Bulls legend Derrick Rose iti pagilian ng Pilipinas intun umay nga Huwebes, Setyembre 18 para iti engagement kadagiti fans ken corporate sponsors. Nauding kay may ni Rose iti pagilian iti taon 2013 na mapadayawan pa isuna kas brand ambassador iti maysa nga event nga Rose Above the Odds iti Juan Ayala iti Makati City. Manamnama pa ang ag-record ni Rose iti maysa podcast episode no sa dino historiana iti personal ken professional na nagpasaran na sipod iti panangrugi ken naging nga inayat isuna kas maysa basketball figure. Atendaran pa ni Rose iti maysa nga event nga Arena Plus kadwa na iti pada nametlang nga ambassadors iti nasao nga sports online gaming platform nga isuday Scotty Thompson ken RJ Abarientos iti Barangay Ginebra ken PVL Libero Danny Ravena iti Akari. Ito umay nga Enero 24 iti umay atawen manamnama nga iretiro ti Chicago Bulls ti jersey number 1 ni Rose may kalima a player iti franchise history at mapadayawan. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.